saat, karena kalau tidak beliau minum obat kolesterol, penurun kolesterol, itu beliau tidak berani makan-makan yang mungkin yang kita bilang makan enak, ya, rendang, gulai, kambing, duri dan sebagainya. Nah, setiap malam beliau itu ketergantungannya minum obat yang diberikan oleh anaknya dokter. Nah, setelah dia minum produk Plapanol yang betul tinggi, ya kan? Nah, dia merasakan manfaatnya, karena setelah minum sekali, 2 kali, 3 kali, beliau merasakan kolesterolnya stabil, normal. Jadi setelah itu beliau tidak melanjutkan lagi minum obat kolesterol. Nah, rutin dia minum yang ori, dan itu sampai sekarang. Nah, akibat dari dia katanya kolesterol tinggi, itu kan kalau dia misalnya ada acara-acara di luar kota, tidur di hotel sama teman-teman pejabat yang lain, dia malu karena efeknya beliau mendengkur, suaranya sangat keras. Jadi malu. Jadi kalau dia keluar kota, dia pasti ngambil kamar menyantu sendiri. Kemudian dia orangnya juga gampang capek, gampang letih gitu kan, karena aktivitas kesibukan setiap hari. Nah, kemudian alhamdulillah setelah konsumsi dia Plapanol yang ori, sampai sekarang kolesterol stabil, normal, tidak gampang capek, dan juga tidak mendengkur lagi. Sampai sekarang, ini kemarin dia pesan lagi, karena dia mungkin konsumsinya tidak banyak sih, 1 hari sekali mau tidur. Nah, kalau sudah minum apa yang Plapanol, besok dia bebas makan. Mau dimanapun dia, kesukaan dia, mau yang kolesterol tinggi, yang mungkin dulu pantangan-pantangannya, seperti udang, gulai kambing, durian, dan lain sebagainya, aman. Sampai sekarang. Nah, itu saya juga nasihat